salah adik kini maino walau denai urang tak punya dulunya adik berkata cinta kini ko adik para indah dan sangkong cando iko de adik kayu lapikan daknyo de diri denai aku kadayo sadang kasih adik tinggalkan indah dan sangkong cando iko kini ko adik jauh berubah lata pandang urang nan kayu denai nan bansai ibalukokan kalaulah bosan katakan bosan usah dibuat dan bacaan iko yo nanta jadi inonyo badan de adik kayo lapikan daknyo de adik kayo lapikan daknyo usahlah adik kini maino walau denai urang dak punyo dulunya adik berkata cinta kini adik para indah dan sangko cando iko de adik kayo lapikan daknyo de diri denai apa kadayo sadang kasih adik tinggalkan indah disangko cando iko kini ko adik jauh berubah lata pandang urang nan kayo denai nan bansai iba tinggalkan kalaulah bosan katakan bosan usah dibuat dan bacaan iko yo nanta jadi inonyo badan de adik kayo lapikan daknyo de adik yo kayo lapikan daknyo. Assalamualaikum kepada sanak nan sobi kita bersama bertamu kita kembali dalam acara berburu sambil bergurau. Kini kami sedang berada di lokasi kunci Kabupaten Solo dan mudah-mudahan ada kajaran bisa menghibur hati sanak yang sedang menonton adegan matang.
Dan semoga Dusanak menonton adegan Mak Bangke sedang beradu dalam keadaan sehat-sehat walafiat sempurna. Amin amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Yup, yuk, sehat. Ah, sehat. Ah, yo. Sawana ganteng-ganteng ternaknya. Udang senggagah. Yo. Tahu kejam ke apa? Oh, alun lah. Baru tibu baru. Di sana, mudah-mudahan ada kejaran bisa menghibur di sana yang sedang menonton adegan Mak Bangke. Si ganteng galak, ini ternak agak-agak tuh. Yo di sana nampaknya sudah mulai ada kejaran sana. Ya mudah-mudahan kejaran tuh bisa menghibur di sana yang sedang menonton adegan Mak Bangke. Yo, Mak Bangke nama channel. Masuk YouTube loh.
Nampak. Ke sana nampaknya sudah mulai ada kajaran, mudah-mudahan bisa membuat di sana ada sedang menonton dengan kajaran di situ sana udah mulai.